Diplomirala na Fakultet za politički nauke. Po zanimanje je magister po politikologija, to jest politički nauke. Ta raboti kako licenciran agent za nedvižnjeni so licencavo ekonomskata komora na Hrvatska vrabotena vo najsinata agencija so sedišta vo Zagreb. Ta je členka na Združenje kultura nasoništata Zagreb, kada je aktivno učestvovala na site večeri na poezijata. Žive je vo Zagreb vo Dubrava so sinot Luka, koji je poet i romansijer, student na hrvatski jazik i literatura na Filozofski od fakultet vo Rijeka, sekretar na poetsko združenje Vjekoslav Majer, na čiji večerina poezija i ta učestvova. Pišuva poezija, ušte od rani do učilišni denovi. Aktivno se zanimavala so novinarstvo i svojte 12 godini zabeležala vo svojite dnevnici, što nekogaž ke bide autobiografski roman, kako i roman na sudbinite na mnogo bliski prijatelji i dragi ljudje, koji ostavile beleg kako vo mladosta, tako i vo životot. Del od životot go pominува vo Nova Gradiška, kada što završila srednje učilište za ekonomija. Vo tekot na svojata работа таа среќава различни луѓе кои многумина ја раскажуваат својата импресивна судбина и дел од животот што повремено ги запишува, бидејќи честопати тоа се фасцинантни приказни, поучни, среќни, трагични, за кои штета е да останат нераскажани. Природата на работата нема вообичаена рутина на секојдневниот живот, затоа живее динамично, но и од ден на ден, во која инспирацијата честопати се јавува како нова песна или барем стих. Повелеј, Весна. Hvala Violeta i hvala svima što ste došli. Mi smo svi ovdje prvi puta u Makedoniji i jako nam je lijepo. Ostali bi. Hvala ti. Hvala ti za ove tuge, jer samo tužan čovjek piše najdublje stihove. Teške riječi. Sjećanja koja bole i blijede, a htjeli bismo se sjećati svakog trenutka, što smo ga jedno drugom dali. Ja nemam godine, ja imam samo naše sate. Ja nemam poklon, jer sve si već prije mene dao. Ja kao da kradem, uzimam što mogu i što je ostalo, otimam te od njih i od sebe samog. I pišem o nama za nas, za njih koji će se možda voljeti bolje, jer šteta je ne voljeti se više. A sad, o jednoj noći koju nismo imali, ostaje samo san. Neljubavna. Prozrla mi duša, prokišnjava mi srce u utrobi od nemoći, jer prošlost se ne popravlja. Led mi zaledio misli u kojima je ostalo tvoje ime, zarobljena. Pustinja od pijeska bola, fatamorgana lika u oazama nevernih snova. Ne vraćam se u ponore, a gore je ipak previsoko i sklisko i nema slamke spasa, nema ispružene ruke, samo moja, ali ostala je prazna. Opet je snijeg počeo padati, nova nevina bjelina na ulicama grijeha, novo jutro, težak san. Još noćas ostani i lažimo se da si tu. Sutra ćemo već potražiti drugu utjehu, a noćas nek traje ovaj san od praha u ovoj sobi satkanoj od straha rastanka. Još noćas ostani i lažimo se da se volimo, a sutra ćemo već naći način da prebolimo, ali noćas nek traje ovaj san od svile u ovoj sobi satkanoj od straha rastanka. Još noćas ostani i lažimo se da ispijamo ljubav u dahu trenutka. Sutra ćemo već u zori jutra biti daleko i ostati će prazna,
ova soba satkana od straha rastanka. To je meni uvijek inspiracija koliko se ono o čemu pišemo razlikuje od onoga što radimo i kako u stvari živimo. Tako je nastala dijelom ova pjesma koja se zove Pjesma i djelo. Više su mi draža dobra djela nego ove riječi na papiru. Da po dobrome me pamte, to bih htjela, nego da mi pjesme rasprostiru. Ali ipak, kad mi dođe tako, pa zapišem nešto sama u tišini, u nadi da pročitati će netko, a možda se nekome i svidi. Ali ipak, ostat će to riječi, samo nekom šapnute tek tako, ali kad dobro učiniti želim, ni pjesma me u tome ne priječi. Pa neka i tebe pjesma potakne, da kreneš u snove ili niz rijeku, pa kad neke dobrote isplove, neka uz pjesmu i djela poteku. Nitko neće nikoga da kori, što se tako na papiru voli. Nikom ove zapisane tuge ne donose ni kiše, ni tuge. Samo idi za dobrim svojim putem, nek te sunca zraka negdje vodi, pa nek dobro djelo usput nikne, kao što živo dijete majka rodi. Jer nismo samo slučajno na svijetu, nismo samo prolaznici neba. Mi smo ovdje razlog na planetu, mi smo ovdje za sva dobra neba. Nije ovo samo mrtvo slovo na papiru, niti riječ zapela u grlu, ovo mora biti kao olovo što kroz nišan odapne u drvo. Žena iza tebe. Ženата зад тебе. Ne boj se, Не плаши се. nisi sam. Не си сам. Ima i drugih kao ti Има и други како тебе, što misle da sami svijetom кои hode. мислат дека сами го шетаат светот. Ne boj se, nisi sam. Не плаши се, не си сам. Uvijek postoje ruke da te životom vode. Секогаш има раце да те водат низ животот. U ponor nećeš pasti. Во бездната нема да паднеш. Sa zlom ti nećeš strasti. Со злото нема да се срекнеш. Nebesko oko nad nama bdije. Небесното око над нас бдее. Nebo nas čuva i voli. Небото не чува и не сака. Svjetlo sunca od mraka nas krije. Светлината на сонцето од темнината не крие. Života zdravlje od suza i boli. Здравјето на животот од солци и болка. Uvijek je netko iza tebe. Секогаш има некој зад тебе. Uvijek ti netko leđa pazi. Секогаш некој ти го пази грбот. Čuva te od zla i bijede. Те чува од зло и беда. Štiti da ništa te ne zgazi. Те штити за ништо да не те згазна. Nebesko oko čuva ti dušu. Небесното око ти ја чува душата. I kad najjači vjetri zapušu. И кога ќе дуваат најсилните ветрови, Ne boj se, не плаши се, jer ona je uz tebe. затоа што таа е со тебе. Nebeska sila ili nebeska sjena Небесната моќ или небесната сенка. uvijek u sjeni iza tebe Секогаш во сенките зад тебе stoji žena. стои жена.